Kiambote luzimpangi, nanga beto mpe Bakongo tuyantikidi vutuka manima, kadi nkumbu yayi tatu tuyantikidi yo sadila mu sens contraire. Mvengi vidéo ya mwanda mu chaîne yami ya YouTube, lwenda lwasa soutenir chaîne yoyo. Allez vous abonner là-bas, ye lwatala vidéo yoyo, kuna nsidi développer un peu nsamu wawu. Kansi mu kamba fioti, vo vengi flèche vava i tatu. Ye vo sidi mu sens contraire, isongele vo tuta. Tuta i kufwasa. Ye tatu mu lusansu lwa beto Bakongo, i sa vo makuku matatu, zola, ngangu ye lendo. Unu kiaki ku Mputu, mwana lendi bokila se diandi mu nkumbu. Ka diena ni nsamu ko, kadi lusansu lwau lwena. Kansi vo beto Bakongo, mwana bokele se diandi mu nkumbu, mwana wowo ka kena ye luzitu ko. Ye lusansu luvilanga ye ndinga, i sa vo ndinga yeti kwenda, lusansu lweno mpe lweti vila. Ye kuna tuna vovila vo tuta, kufwasa. Lwenda lwatala vidéo yoyo, ngina yo tula, lien ngina tula yo mu commentaire. Ye mpe vo nwele na minsamu miankaka luzolele vo yavovila, lwansonikina. Donc, zola, ngangu ye lendo biasikila mu beno luzimpangi zame. Matondo.